Nyob zoo yom, ntawm no kuv yog Ab Moos Txeev Xyooj yom. Ua ntej tshaj no kuv yuav los qhia txog nej mus download hauv Facebook yom. Ua ntej tshaj yog li nej pom ib txoj video hauv Facebook yom, piv txwv tias nej nyiam na yom, nej pais nrhiav YouTube ho tsis pom na yom. Los yog nej tsis paub hais tias ntaus lub npe li cas thiaj li tshwm hauv YouTube yom, ces qhov no kuv yuav los qhia txog nej mus download hauv video hauv Facebook na. Ua ntej tshaj plaws nej yuav kom download laib txoj video uas nej nyiam ntawd yom, ces nej yuav tsum mus rau lub no, lub kwv hav npaws laib no, lub no na. Ces nej mus ntaus rau no hais tias ub yom, ub npawg zos yom, trình duyệt no yom. Ces nej download lub no los na, lub txiav txiav no na, lub txiav 2020 no. Tab sis mas kuv twb download tau lawm yom, ces nej tus twg ho tsis tau mus download los nej mam li download los na. Ces tam no ces kuv cia li qhib lawm xwb. Ces yog thaum nej download tau los ces nej mus raws li qhov kuv mus no na. Thaum nej download laib los li no lawm na yom, download laib los li lub no na yom, ces nej piv txwv na yom, nej mus tom Facebook tom no yom, nej pom nej nkag mus hauv yom. Nej pom txoj video twg uas nej nyiam na yom, cov lawv laib los lais li no, cov lawv laib no lawm nej yuav download laib los tab sis thaum lawv ntes lawm ces nej download laib los xwb na. Ces peb mus download ib txoj yom. Tsis muaj li ces peb download txoj no yom. Download txoj no yom. Ces ua ntej koj yuav mus download laib no yom. Ua ntej koj yuav mus download laib yom, ces koj piv txwv li txoj no los ib yam nkaus na yom. Thaum tshwm li no yog koj download txoj twg los laib tag li yom. Ces piv txwv hais tias mus download yom, ces koj mus nias rau peb lub saum no, peb lub qe qaum me dawb dawb saum no na, koj mus nias peb lub no. Ces thaum nws tshwm li no yom, ces koj nias mus rau kab no yom, kab tias sao chép liên kết no yom. Ces thaum sao chép liên kết laib na yom, ces koj mam li tua ntawm Facebook no yom. Tua ntawm no yom, ces koj mus nkag rau hauv no yom. Ces koj mus rau qhov no na yom, mus rau qhov no kiag. Ces koj zam lais qhov pas tag rau, koj copy qhov pas tag, qhov pas tag copy tas koj coj los tso rau tshwm rau no na yom, ces koj nrhiav yom. Ces thaum tau li no yom, ces koj yuav tsum nias rau qhov no na, nias rau qhov no kom nws khiav, rau qhov no na. Tau pliag na, nias muaj ntsis qeeb na. Koj tos thaum twg nws khiav tau li no mas koj thiaj li download tau los thiab. Tiếp tục no na. Ces koj mus rau tus no na yom. Rau tus no. Ces zaum no ces nws download los lawm na yom, koj tos na yom. Koj xav paub tias zaum no nws khiav tau li cas yom, thaum twg thiaj li laib na yom, ces koj mus rau qhov no na, lub peb lub no na yom, peb tug no yom, peb tug no na. Ces koj mus saib rau qhov no na, ces nws pom hais tias khiav tau 30% na yom. Ces nws tseem khiav tau 5 megabyte yom, ces zaj no yog 34 megabyte yom, 34, 35 yom, tab sis mas koj tos nws dhia laib ces nws yeej tau li no. Li no xwb yom na, yog li, yog peb yuav tos kom nws dhia kom tas, kuv qhib, kuv tso rau nej saib ces nws ntev heev na yom. Ces zaum no nws dhia li no lawm ces nws yeej tsuas dhia laib li os. Ces yog nej leej twg ho tsis nkag siab qhov twg los ho hu rau kuv yom. Piv txwv ib yam li cov no yom, cov no los puav leej yog kuv download hauv Facebook ib nrab thiab los mus thiab ib co kuv kuj download hauv YouTube los thiab yom. Yog hais tias leej twg ho nyiam thiab ho tsis nkag siab qhov twg los ho hu rau kuv na yom, thiab leej twg ho nyiam no los ho kuj pab đăng ký kênh thiab yom. Ces cov no no ces cov kuv twb download laib los yom. Piv txwv tias ib yam li kuv tso zaj no yom. Ces nws yeej laib los rau tom no li lawm. Yeej laib los rau tom no, tom nrog rau koj cov duab na yom. Yeej laib yam li cov no na yom. Nws yeej laib los no yom, tab sis mas txoj pas tas ntawm nws tseem khiav tsis tau tas ces tseem tsis tau laib los rau no yom. Ua li na yom, yog li, yog tias nej ho tsis nkag siab qhov twg los online rau kuv yom, hu kuv, kuv mam li ho qhia nej ntxiv. Li ntawd na, chúc nej sawv daws thành công los.